júdá ájayıp kórinip turıptı. Santexnika tartılǵan, sıpalıq islengen, shıraylı. Zor bolıp turıptı. Mine, endi bul jayımız qarań. Bul jayımız usılay qalıp ketip atırıptı. Qalıp ketpesin, doslar. Men qáwender degende úlken pul, úlken qarjı názerde tutpayman. Bólisip-bólisip, imkaniyatımızdan kelip shıǵıp tólesek te boladı. Ótken jıllar usınday bar edi. Ustalarǵa kelip berip, yaki bizge xabarlasıp turǵanlar. Qarań, qalıp ketpesin bul jayımız. Az-maz qollap-quwatlaw bolsa, deyerli bolıp turıppız. Shiferımız tayar, bir jigitimiz alıp qoyıptı. Tek bizler materiallarımız tayar, aldın aytqan edim, ya. Qáwenderler tárepten. Mına kúnde meniń mıyımdı jeydi, azalı-kesh túslerde. Tek qoldaǵıdan járdem bolsa, júdá zor, tez de pitkerip alǵan bolar edik.